le mea lea na faapea la ua oo i le faamasinoga le tulaga e le i faia se fale fausia i le fono faavae. Ia ma le lua i ta le iloa pe moi ai nei tala fai mai ua le manao lou itumalo ia oe lau afioga. O le mea sao lava ia, o nei tala e fai ae le i faalogo o e saunoa mai. Ae a e saunoa mai lava, ia. Ia, tatou talanoa ia le miliona, aua o le miliona lea tatou te talanoa ai. Ia, tatou talanoa muamua ia o se uisi. Ia, e a foi ia. Ok, faafetai. O le aso lenei. Ua le la alu la. Le faafetai. Momoli le agaga faafetai i le tapuaiga a le itumalo a Salega Tasi mai lava i Fagafau seia paia Faiaai. A o le tausiga o le afio, foi le afifio o Tapaau ma Tupu o le itumalo, tausiga tausi vaatele foi ia fetalaiga ia Tuisalega, e pule ma aliitai i lona pitofanua. A o se lagolagosua foi a Saleutogi, Sa Soa ma Saomai aemaise foi o le fofoga o le Usoalii. Ia, e i ai le talitonuga o le aso lenei, o lea ua Samoa ma lau silasila ma lau maimoa, o lea ua saini aloaia le miliona lona lua a le tatou itumalo. Ia, o a foi ni futia ua alu ma ni tala feelavaai ma fesauai i luga o upega tafailagi, ia, o lea ua i ai le faamaoniga i le aso lenei, o lea ua aumai le tatou miliona. O lea la ua leai lava la se galue toe laga ma fati, o lea ua taoto i taotoga lelei. Ia ua uma foi tuuaiga ma ni masalosaloga, o a ni mea tutupu ma faatinoga o le poloketi, ia o lea ua faamaonia e le, e le Komiti ia lipoti ma Tala o le Tupe ma mea uma sa tuuina mai le Ofisa, ia lea la ua faamaonia i le aso lenei ona saini. O le tulaga foi i le gasegase a Malo pei ona faafofoga ai i le Ofisa po o le fale e faamautu ai le fono faavae a le itumalo, ia, o le upu moni lava mo le faafofogaaga, ua i luma le faamasinoga. O lenei faamoemoe sa fai le feagaiga po o le sainigalima a le fono faavae ma le konekarate lea, se tasi foi o tamalii o le atunuu. Ia, o le konekarate lea o le KJA. Ia, ma o le mea ua tupu, ua oo i le taimi e faatino ai le galuega ua le mafai ona faatino. Ia, ou te le faamatalaina pe mafuaaga, po o le a le mafuaaga, pau lava le mea matou ia logo le konekarate faatino le galuega a ua le paau atu. Ia, ona la ua umi ua tausaga ma masina, ia ua i ai le masaloga foi lele o matou, o le mea ea ua i ai se tupe, o le mea ea ua faaaoga, ia na ala ai ona mafua ona sue. Peitai, ia, e le toe natia leaga o lea ua alu i luga o upega tafailagi, ia o le afioga foi i le kamuta, ia na maua lea na ou malaga i Tutuila e tau saili, ia lea na sau, le mafai foi faatinoga, ia ua oo i le faamasinoga, ua maea le faamasinoga i le aso 29 o le masina lea na tea nei, ua ioeina e le tamalii lea e ona le konekarate ia lona faaaogaina o le seleni. Ia lea la e faatali le faaiuga o le faamasinoga i le aso 19 e toulaulauina mai ai loa, aua o lea ua ioe na te toe totogiina le seleni lea. $113,000 le tupe totogi o lo o i totonu $108,000 a le itumalo ma le $5,000 o le loia. O le aso la lenei, na matou malaga mai i Salafai a lea ua tuumuli atu le Komiti, matou o loa i le loia na faia nei le matou fetuunaiga ma le loia, faapefea ona totogi le tupe e le konekarate. E lua la vaega ia sa faailoa e le Fono Faavae ananei, o le totogiina o le tupe, e manao le Fono Faavae aumai atoa le $108,000 faapei ona tuuina atu i le taimi muamua. Lua, a le mafai, tuu atu le 3 masina e totogi mai ai le $108,000 lea. Ia na gata loa le i, a leai loa, ia toe fai le feiloaiga mulimuli a le Fono Faavae ma le Loia ma le tamalii lea. Ae o le tala moni lava, e le mafai ona matou alo ese, e toe foi foi i le faamasinoga pe a le uia e le konekarate lea ia matou aiaiga ia ma matou tuugatala o le a fai. Ia pei o le faamalamalamaga atu lena i le taimi lenei. Ia ua lea ua silasila mai ia le itumalo o Salega mai Salafai, fea lava nei Upolu, Tutuila ma atunuu e mamao, ia lea ua taulimaina le pepa lea o le tatou feagaiga. Ia, masalo po o taeao pe a ua i totonu o le tatou tusitupe le tatou tupe. Lau Afioga, ma fea tuuaiga faapea o lo o i ai ni Malo ua le fiafia ona o faafitauli e le po i malae le tulaga o lo o faagasolo ai nei le mataupu i luma o le Faamasinoga, le mataupu lea Sam. O le a se tulaga o taoto mai le itumalo? E maaleale le mataupu lea ua e fesili ai. E le mafai foi ona ou soona tali atu i le mataupu lea. Ia, pei ona fai atu e i ai lava tagata e le fiafia, so o se tala lava e i ai lava tagata e le fiafia, a o le mataupu ia e le feaiaai le mataupu lea i le case lea ma Sam, po o le maliu ai o le alo o le atunuu i Vaitele, e le feaiaai la ma le mataupu lea nei. Faamasinoga lena lea ua i luma o le faamasinoga. Ou te musu foi e toe fai se isi tala, leaga o lea ua i lima o le faamasinoga. Ae o le tulaga i le itumalo, ua uma ona soalaupule ma matou feiloai ma faafesagai ma fai matou tala. Ia, o le a faatali lava i le mea amiotonu. Le iuga ma le sailiga o le amiotonu o le faamasinoga, ia o i ina e maua ai le tali moni. Ia, o a foi ni tuuaiga e tuuaia ai matou, ia, tautala ma le ava ma le faaeteete, tautala foi ma le lototele. E leai se mea o tupu. Malo faafetai lava i lau Afioga i le sui usufono. Ia, o tulaga pena, ia a outou luma loa, ia o leaga uma e uunai atu i lau Afioga. Ia, saili. Ia, o fea la o lo o faatino mai ai ia le faagaoioiga o Fono Faavae, aua o lea e leai se fale o le Fono Faavae o i ai i le taimi lenei? O le Ofisa o le Fono Faavae i le taimi lenei na amata mai le 2021 i le faleaoga a le Aoga Tulaga Lua Samata i uta. Mai le amataga e oo mai le taimi lenei la e faaaoga. Ma o lo o mautu foi ma lelei, leai se mea o faaletonu. Ae ona o aiaiga ma faiga faavae a le Malo, e tatau lava ona fai se ofisa mautu ma le mautinoa a le Fono Faavae. E le manaomia le lisi solo. Faamolemole lau Afioga sui usufono manu lea ua maua le taimi, leaga o lea ua taatia mai le suiga lea ua tuu atu i le Fono Faavae latou te faagaoioia ia le polokalame foi o galuega faavaitaimi. O lea la e lesitala ia le Fono Faavae, ua lesitala ia le itumalo i lalo o galuega faavaitaimi. Ua uma na lotea le matou fono le Fono Faavae ma ou faamalamalamaina i le fono ia auala uma ia lea ua tapena mai le Matagaluega ma le Malo. I le taimi nei la, ia o lea o le a tapena mai pepa ma le lesitala ona e fai si toatele o alo ma fanau o lou itumalo lea e lisi faatalitali. Ae toatele foi la i fafo ua leva ona o tamaiti, ia o lea e manuia ai aiga ma afioaga ma nuu. Faatupe mai la le miliona tala, le $1,000 lea le lesitala. E faatupe, tatau ona faatupe le miliona leaga o mea tau le itumalo. O le tai tele lau Afioga Pule. Ia, faafetai, faafetai. Tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga, ua le maua na toe talosaga ia le taitai o le konekarate mo se isi fetuunaiga. O le a sou finagalo, e te finagalo e toe i ai se isi avanoa e toe faaauau ai lea feagaiga po o le pe o totogi mai loa le seleni ma muta loa le tou feiloaiga ma lea konekarate? E le faia toatasia e au se faaiuga. Ua uma ona talanoaina i le fono ananafi a le Fono Faavae, e tasi lava le manaoga, faafoi atu le tupe. A o le faaauau, o le mea lena a le Fono Faavae. Pule le Fono Faavae pe faaauau pe leai. O le tali atu lena. Faafetai tele i lau Afioga. Ia, faafetai.